gece çıkan yangın. Son hali bu. Evet, dün gece çıkan yangın. Son hali bu. Son anda fark ettim. Alev tam çatıya kadar çıkmak üzereydi. İşte bugün bunların hepsini değişmem gerekiyor çünkü artık bu riski göze alamam. Geceleri rahat uyuyamam çünkü. Bu sistemi komple değişiyorum.
Odin. Bekle. Otur. Otur. Nasıl hadi gel.